Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main. Wis. Helinya mana Helinya? Jangan pakai. Oh, kakak nakal ya? Cubit wae kakak. Oh, kakak. Ini loh. Ambil kereta. Ini loh, apa toh? Ya sudah ben toh. Heli kuk, kemari kuk. Ayo lari. Heli kuk, kemari kuk. Ayo lari. Helinya mana ya? Oh, adanya Kiki ya. Kiki di desa ya. Bawa sini enggak mau. Kalau sini wae ya lah. Enak oh bisa. Kan itu tinggal Kiki, anaknya udah dijual. Yang satu kok belum. Lah iya, satu toh anaknya udah dijual. Kita udah pulang desa toh. Ya pas pulang desa kita. Siapa nakal? Siapa? Oh, kakak nakal, cubit ya. Kakak kalau nakal dicubit kak, gitu. Ini sama mama ini. Ya sini. Ini rasa digenekin, ayo. Yo sayang. Siapa nakal? Cep. Sini. Tadi sini. Canda.